fans. Yeah. Thank you. Anyɛmi. Akɛ iPhone lɛ baanyɛ etsa. Ebaanyɛ epɛtɛ sɛɛ. Jeee ko sɛɛ ko ni ko. Enɛ mɛni? Ko, ko, ko. Judge your case. Judge your case. Maye mawo fioo. ko yɛ naagbee. Ona mi ni, yɛ bɛ issue sɛɛ. Mɔ ko yɛ, matsa ko, nitsɔɔmɔ bɛ. Eko ni yɛ fi. Agoo, agoo. Agoo, agoo. Kusum lɛ nɔ ji nɔ ni ona. Ebaafee mi akɛ bɛ joo lɛ ni ashwɛɔ fɛɛ. Amɛ ni mɛi komɛi ayi shi, ni nakai mɛi kɛ amɛyi shi lɛ bɛ, agbɛnɛ nitsumɔ baanyɛ aya nɔ. No hewɔ, nitsumɔ baaya nɔ agbɛnɛ. Kɛ ona obaana akɛ biɛ nɛɛ fɛɛ ejɔ. Shi kuku kɛ naa obɔ nɔ, biɛ nɛɛ etsake. Ona akɛ shi kusum lɛ kusum ni. Kusum lɛ kusum ni. No abaato nibii jogbaŋŋ. Abaato nibii jogbaŋŋ. Abaato nibii jogbaŋŋ. So all this, we are waiting for these three deities to be possessed. They are the main focus for today. Yes, yes. I could tell. Yes. That something was amiss. I mean, I was like getting bored. Yes. So at this position, so they come out. They come out. So watch yourself. Stand well. Eh? So they bring them out here. That the three main deities. Let's go to the other side. Yo, they will come here. They will come here. They will come and take the cows here. Or they will slaughter the cow. Yes, sir, sir. Yeah. Kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV lɛ nɔ, final Gbɔbu Kpone. No ji kusum lɛ nɔ ni ona ŋmɛnɛ. Final Gbɔbu Kpone. No ji kusum lɛ nɔ ni ona ŋmɛnɛ. No ji kusum lɛ nɔ. The chief, the king for Nungua traditional area. He is the one coming. Wonders. They are doing what? They are still on. If you are going to the middle, they just have to wear something. They'll go back. The animal, they will kill the animal. Okay. They need to slaughter it. So they are doing the rites before they go. They will still dance here? No, no, they will go to the other side. No, no, no. If you mention Kpone, That's the sign. That's why they got up, they went into the They are the key. They are the key. And you know that I can I believe this drone. Can't you see the drone? Ah, this is the Simultaneous drone. Simultaneous. Yes. Yoo. Etɔ. End mɔ lɛ koni mafee mɛni a. Koni ekatɔ. Hello. Hello. Mitsɛ jɛ. Mɛni mikɛ bɛ tsɛ.